Jeremiah chapter 33. Hallelujah. Sizawufunda nje uverse 3 bazalwane. Sithethe ngamandla okunqula uThixo. Hallelujah. Amandla omthandazo. Glory to Jesus. Jeremiah chapter 33. Sithi isihloko amadinga okubuyiswa. Athi uverse 3, ndinqule ndikuphendule ndikuxelele izinto ezinkulu ezinqabileyo ongazaziyo. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Lithi ke ibali uYeremia wayevalelwe entendelezweni yentolongo. Hallelujah. Njengoba bazalwane ngoku sibona namhlanje imeko isizwe esikuyo. Siyabona mos there's a lot of noise. There's a lot of distraction. Amen. Imfazwe inkulu kakhulu esijongene nayo in this season. Hallelujah. Isixhobo ke esizawuncedakala ngaso kanye isixhobo esizakweyisa ngaso kule mfazwe ingaka esijongene naso nayo lunqulo okanye umthandazo. Hallelujah. Glory to Jesus. Sizawela only ngomthandazo. Hallelujah. Sizawusinda only ngomthandazo. Amen. Unqulo ke bazalwane bamdidla ngokuthina ndithi indaba yonqulo is very deep banqwe. Indaba yonqulo very deep bazalwane bami. Hallelujah. Asinquli nje. Amen. Glory to Jesus. I-prayer lifestyle yomuntu okholwayo. Amen. Futhi akakho umuntu athi eye kuThixo ngonqulo abuye empty handed. Hallelujah. Kasinqula siba ne-expectations okokuqala. Ndiyeza apha kuYeremia. Amen. Qala ube ne-expectations. Awuthandazi nje without i-expectations. Umuntu othandazayo uthandaza with i-expectations. Lonto isign echaza ukuba lo muntu uxhomekeke kuThixo. Futhi lo muntu uyamthemba uThixo. Futhi lo muntu uyakholwa kuThixo. Amen. Uthi ngawuthandaza uthi Thixo ndiza kuwe noba uzawuthatha inkonzo ye-fasting. Amen. Uthi bawo into endiza ngayo kuwe mandithi ngumsindo makhe sithethe ngomsindo. Hallelujah. Uyandihlupha umsindo. Yaye umuntu okholwayo akamelanga ukuze abe nomsindo. Umuntu okholwayo ngathi abe nomsindo akahlambulukanga. Amen. Uthi ke ngokuwena uyayazi ngosinto eqhela ukwenza umsindo. Hallelujah. Uthi ke ngokuwena kuThixo uyabona Thixo ubungincedile. Ndizawubona ngoba mhlawumbe la manager yakho asemsebenzini iyakuprovoke. Amen. Uthunde ngumsindo. Uthi ubungincedile Thixo ndizawubona ngoba ndilulame emsebenzini. Hallelujah. Umuntu othandazayo bazalwane uba ne-obedience unento obekwa ngumangaliso. Hallelujah. Wathi waba nezo expectations wasijonga uziqaphele. Hallelujah. Khanye ndibe nawo umsindo. Khanye ndibe nawo. Okay, lisekhona isutswana nomsindo. Mandibe ngathi ndingena deep elunqulweni. Amen. Uyabona ke ngokuthi uthina kuYeremia uthi uvalelwe entendelezweni yentolongo uthi ndinqule. Hallelujah. Ndikuphendule. Uyaminvite. This is a divine invitation. Uyaminvite uba Jeremia i-problem sisabela kwindawo zonke. Sihambe sibuza impendulo nasebantwini. Of which impendulo ikuthi hey kuyaphithizela abangcwele. Abantu babuza impendulo zabo ezindaweni ezirongo. Hallelujah. Abanye abantu bade bayoguqa kwi-altar ebekumele
ivalelwe kukuba awumulisisi uThixo. Amen. Ivalelwe kukuba awungeni deep emthandazweni. Amen. Umthandazo unamandla futhi umthandazo uyeyisa. Amen. Umuntu othandazayo, ndidla konke ndithetha nomama, ndithi umama othandazayo indlu yakhe iyafudumala. Hallelujah. Noma ungena etyotyomeni awungeni endlini yesitena, kodwa uthi ungena uvuba hey uthe gungqa, ngoba nomama wambathiswe amandla ngumama othandazayo lo. Hallelujah. Futhi lo mama le ngubo yembetheyo wambathisa umndeni wakhe. Hallelujah. Before abantwana bakhe baphume uyabaleka ingubo iqale ekhaya lento. Hallelujah. Uyabambathisa utata wekhaya, uyambathisa abe sizelela utata womama ongathandaziyo. Yo, uyasizeleka noba ngathi aqhuba ibhenzi enjengekatata umposti, uthe phuma kuyo enxiba isihlangu esitsolo qonba oh Nkosi yami, phuma kumama ongambathanga, phuma kumama ongathandaziyo. Futhi umuntu othandazayo akathethi kakhulu, akaphenduli yonke into. Amen. Uyaconsult, uba ne-wisdom engumangaliso. Even umlomo wakhe uvula ngobulumko, ngoba kulo mlomo akufunekanga kuphume enye into engahlambulukanga ukuze akwazi ukuthi xa ethetha noThixo aconnecte kuThixo. Hallelujah. Kwizenzo chapter 12. Amen. uPetros uvalelwe entolongweni naye. Yebethuna umthandazo uqhawula ama-chain. Umthandazo uyaqhawula ama-chain, noba kuthiwa ngamaqhaga entolongo, once abantu banqula, hallelujah, ayaqhawuka loo ma-chain, kukhululeka ababotshiweyo xa ibandla lihlele emthandazweni. Uyabona ke uThixo kukho abantu bakhuluzayo bazalwane. Amen. Bazisubmarine ebandleni likaThixo. Aba bantu ngelinye ixesha bangaqaphelekiyo, bangazekiyo, bangaveliyo, naxa kuthethwa ngabantu abaveli. Aba bantu bazinzile emthandazweni, abasuki ezinyameni zikaKristu, bangoMaria. Aba bantu ngaba bathi xa bebona into engathi iza kuliphazamisa ibandla, futhi aba bantu bazibona izinto zikude. Hallelujah. Umonakalo bawona ungekaveli. Amen. Bakwekane. Hallelujah. Bakwekane bathathe ingubo zabo bayongqengqa ngezisu, bayovalelwa
Mata mama phongena bulumko ubhizi uyaphithizela akazinzanga ezinyaweni zika Yesu. Hallelujah. Kakukho abantu abazinzileyo. Yabazalwane. The message kaThixo ayikhambi umuntu apha. Akhona omnye emgqabayo. Wonke umuntu uphuma esiba ndigcwele uThixo uthethile na. Futhi ibandleni nabantu abathandazayo liyazala kuyazalwa izibabalo ezinamandla. Futhi ibandleni nabantu abathandazayo azilahleki izithongo zemandla. Hallelujah. Akukho izila zilayo ilahleke ngoba abantu basezingqondweni bayaconsulta, they connect imandla likaThixo uThixo. Umthandazo unamandla. Umthandazo uyeyisa. Ithi incwadi yeNdumiso 145 usondele kubo bonke abanqunayo uThixo. Hallelujah. Ibandla alinyamekile emthandazweni. Hey, akukho ingenzekiyo. Hallelujah. Akukho nto ingenzekiyo. Xa ibandla linyameka emthanda sisixhobo esibiweyo ebandleni likaThixo. Ngoba utshaba lufuna ufaka iconfusion. Luyawazi amandla asemthandazo. Futhi lwazi kakuhle wathi umthandazo walahleka kwikholwa. Hallelujah. Kuphelile ngalo. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Umthandazo unamandla bangcwele. Umthandazo uThixo ufuna ukunquma. Themba ngakuthi ndithi it's a serious case indaba yonquma. Uyazi amagqirha enza ntoni? Xa umisela elinye igqabi lo ndaba. Akhulula izihlangu. Enza ntoni? Athimba umhlaba uba yonke imimoya lapho okanye wonke umuntu lapho uzawuthi bow down. Kulo moya bazowutyala apha. Ibandla lona lilibale kulala. Licinge thina uThixo wethu unamandla kakhulu. Qha sinqula wiki. Hallelujah. It is very serious indaba yonqula. Futhi idephu bazalwane. Sibekwa izinto zethu silele ngenxa yothanda ubuthongo. Hallelujah. Andimthandi ke mna ke nomama othanda ubuthongo ngothi kamthena ndihlekwe phaa ebandleni. Amen. Umama othanda ubuthongo andathi xa ebusuku evuka etshiswa umkhamathi yo andifuna ukucimela mna xa ngisiya ngasese ebusuku. Ngoba ndifuna ulahlekwa bubuthongo. Ziyabiwa izinto zikaThixo. Ziyabiwa izinto zikaThixo. Hallelujah. Glory to Jesus. Xa kukho abantu abathandazayo bazalwane ebandleni zinkokheli zethu eziya. Utshaba lubone umqolo wazo. Xa kukho abantu abazinzileyo emthandazweni ngathi zivele umqolo inkokheli ukhona undonakele ebandleni. Hallelujah. Ngathi utshaba luvele lubone umqolo wenkokheli lukwazi ukuzihlasela inkokheli. Luthi noma liyazama utshaba lungaboni indawo yokungena xa kukho abantu abazinzileyo emthandazweni. Ngoba xa kukho umthandazo umlilo ugcwala lonke libandla. Hallelujah. Ndizonikhuthaza bangcwele. Hallelujah. Ndiyayazi kuyathandazwa kweli bandla. Kodwa
usola uthi inoba yintoni na ndikhuphe 10 nje kakuhle futhi ndiyanikela. Haleluya. Hayi bakuze kwenziwe izinto ezintsha iba ngathi kuthe kwaka uthi kufuna ubonakala yedwa akaphakami nelinto uthini bendisitsho kubazalwane phaa amen ndithi jongani ngoku masithandazele nemali zethu. Haleluya. Ngoba utshaba lunento xa lifuna uzobe umnikelo ebandleni ne10 amen liyababhidisa abazalwane bagqubane ngentloko babuzane. That is why ndisithi sukubuze next door. Le nto is about you. It is between you nothing. Ayikho ngomnye umntu. Khonza inkonzo yakho. Yithi khulu lo mhlengo ophilayo uhambe naye. Ikhona into ezakwenzeka angcwele ndiyathembisa ubufakazi obuzawuvuka apha emva kwepasika ukhulu kakhulu. Haleluya. Ubufakazi obuzawuvuka apha abantu bazawufakaza nge-breakthrough yabo ngezinto ezintsha ezenzekileyo ezimpilweni zabo ezifemelini zabo. Haleluya. There is a light. Qiniseka suhamba kancinci hambela phezulu uyazi ukuba ukhona uThixo.